El restaurante Fogata se fundó en los años 90 como un negocio familiar, con el objetivo de obtener sus gastos cotidianos. En su inicio comenzó como el restaurante Campanario, que era restaurante y bar, en un local en la calle Independencia entre Guerrero y Zaragoza. Con los años se vendió con una familia que le dieron el nombre Restaurante Fogata. Misión. Nuestra misión es ofrecer a las familias un lugar de convivencia formal, agradable y cómodo, brindando momentos inolvidables y servicios gastronómicos de alta calidad en platillos mexicanos con nuestro auténtico, único y distinguido sabor y sazón. Visión. Ser reconocidos por brindar a nuestros clientes un servicio gastronómico de calidad y posicionarnos como el mejor restaurante de la zona norte de Jalisco de todos los que nos visitan. Bienvenido al restaurante La Fogata, calle Independencia, entre Guerrero y Zaragoza. Ok, ese es el restaurante Fogata, donde se encuentra en la parte de las parrillas. Este es un proceso de un platillo de filete a la veracruzana. Sal, orégano, pimienta. Y aquí se pone harina para dorarla. Se va a la plancha. Ese es filete a la veracruzana. Después de la plancha se pasa a... En la cacerola se pone mantequilla, aceite de ajo, se pone verdura, lo que es jitomate, cebolla y chile pimiento. Lleva algunas especies que es orégano y pimienta. Y dejamos que se fría bien. Se pone 2 hojitos de laurel. Hacer un poquito de salsa de jitomate. Después de tenerlo servido, le vamos a agregar la salsa para que quede listo nuestro filete a la veracruzana. El restaurante Fogata también se encarga de llevar pedidos a domicilio. Los camarones empanizados y también llevan unas pimientas como la inglesa, sal. Estos platillos exquisitos de La Fogata, se pone harina y huevo para empanizarse. Freír en el aceite unos cuantos segundos. Después de que se hace todo el proceso, queda de esa forma el platillo. Esta es la parte administrativa que se encarga de pagos y cobros. Esta área es la bodega en el almacén donde están los alimentos para preparar los platillos. Se encarga el control de las comandas. En esta área se encuentran las bebidas en refrigeración. Esta área se ocupa lo que son los platos. Esta área se ocupa para tener higiene de los trastes, que es de lavado. Esta área se ocupa para tener congelado y en fresco todo lo que es salsa, verduras para ensaladas. Las carnes se mantienen en bajo cero.